Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ngajhi neng sore mangkèn ka'dinto èmolaè, ngèrèng maos Fatihah areng-sareng, moghâ-moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè ngajhi sa'at mangkèn kèngènga ridho dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, barokana ngajhi sadhâjâ karowèdhân-karowèdhân odi' èparèngè jembhâr sareng Ghustè Allah, sadhâjâ masalah-masalah èparèngè jhâlân kalowar, sadhâjâ amal ibadah ètarèma sareng Ghustè Allah, bân sadhâjâ dhusa èsapora sareng Ghustè Allah. Ala hadzihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawaina wa ma nawa alaihi salafuna shalih bi jahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi barakati wa sirri min asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghin sadhâjâ pengurus, khususèpon kepala rutan tingkat 2 Kabupaten Bangkalan, sadhâjâna warga binaan rutan tingkat 2 Kabupaten Bangkalan, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi bân ngagungngaghi. Èdhâbuwâghin sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aslu jami'il khotoya hubbud dunya, wa aslu jami'il fitani man'ul usuri waz zakati." Sè dhâddhi dhâsar otabâ panyebab dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kènto bisa otabâ bângal ngalakonè kalopodhân, ngalakonè kakalèrowan, bângal ngalakonè parkara-parkara sè bi' Ghustè Allah kènto èlarang, tadâ' laèn sabâb panèka hubbud dunya, senneng ka dhunnya, lebur dâ' ka dhunnya. Saporana bisaos, orèng anikah bângal ngala' andi'eng orèng laèn amarghâ lebur dhunnya. Orèng nèka bângal saporana nom-ènoman, nèka amarghâ lebur dhunnya. Orèng nèka bângal azina, anèka amarghâ lebur dâ' ka dhunnya. Bu sèra sè ta' lebur ka dhunnya, neng dhunnya kènto, Pa' Ustad? Kabbhi orèng nèka kan lebur ka dhunnya, ta' ènggi? Maka parlo èkaonèngè sareng dân kaulâ bân panjhennengngan sè èmaksod dhunnya sareng Ghustè Kanjeng Nabi, è dhâlem dhâbuna ka'dinto bânnè kapan kabbhi kalambhi dhunnya, bânnè kapan kabbhi angghuyan dhunnya, HP, sepeda motor, mobil, roma, nèka bânnè pas sadhâjâna. Empon. Bânnè sadhâjâna ka'dinto èsebbhut dhunnya. Tapè sè èmaksod dhunnya sareng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, wa hiya ma zada anil hajah. Sè èkoca' dhunnya nèka sè alebbi'in dhâri kabhuto'anna abâ'. Abâ' ka'dinto odi' bhuto kalambhi, maka kalambhi sè èkabhuto nèka bânnè dhunnya nyamana. Lebur ka nèka terro andi'â kalambhi kaangghuy-angghuy, ta' masalah. Sè penting ta' bi-talebbi. Dân kaulâ bân panjhennengngan ajhâlânan, entar silaturahmi, nyandhâ' dâ' ka bhâlâ, entar dâ' ka bhâlâ tatangghâ sè sakè', mon ajhâlân soko lesso, bhuto kendaraan, bhuto sepeda. Maka sepeda sè èkabhuto ka'dinto bânnè dhunnya. bhuto dâ' ka mobil, karna jhâu, mèsella. Maka mobil sè èkabhuto ka'dinto bânnè dhunnya. Lebur ka nèka, terro ka nèka, andi' nèka, maka sareng Ghustè Kanjeng Nabi ta' èsebbhut lebur ka dhunnya. La sè èsebbhut lebur ka dhunnya nèka dâ' remma. Cokop sepèda sèttong, mellè tello'. Nah, nèka baru sè èkoca' lebur ka dhunnya. Aslina mobil seketer cokop, Carry cokop, jhâ' ngajhâ, terro dâ' ka sè laèn. La nèka berarti lebur dâ' ka dhunnya. Padahal abâ' lo mampu. Kabhutowanna abâ' saarè-arèna ka'dinto ta' sampè' dhâghâr ka nèka. Ta' sampè' dhâghâr mellè mobil sè ghântheng, sè ghâccang. Nèka lo parlo. Tapè abâ' terro, abâ' nèka jhâ-ngajhâ kaangghuy andi'â, la nèka nyamana hubbud dunya. Bân nèka dhâggi' sè bhâkal dhâddhi dhâsar otabâ panyebab dân kaulâ bân panjhennengngan bângal kaangghuy ngalakonè kakalèrowan-kakalèrowan, larangan-larangan dhâri aghâma. Wa aslu jami'il fitani man'ul usuri waz zakati. Sè dhâddhi panyebab dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ollè musibah, ollè cobâ'ân dhâri Ghustè Allah. Sè nyebbhâbbhâghi dân kaulâ bân panjhennengngan sakè' sampè' adâ' karèna biaya. Sè nyebbhâbbhâghi dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto katonon romana. Sè nyebbhâbbhâghi dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kacelakaan bân musibah-musibah sè laèn, termasuk saporana dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èparèngè musibah bi' Ghustè Allah, saèngghâ bisa bâdâ neng ka'dinto. Anèka dhâbuna Kanjeng Nabi, panyebab dhâsarra man'ul usuri waz zakati. Lo' endâ' adu'uman sapersapolo dhâri panghaselanna, bân lo' endâ' makalowar zakat. Sè nyebbhâbbhâghi musibah kabbhi sè tèbâ dâ' ka manossa ka'dinto, wajib azakat, lo' azakat. Andi' rajhekkè, lo' asadhekka. Karna zakat nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ zakat sè wajib, bâdâ zakat sè sonnat. Zakat sè wajib sesuai katantowan, zakat sè sonnat ka'dinto èstona ta' wajib. Tapè dân kaulâ bân panjhennengngan andi' tangghungan kaangghuy berbagi dâ' ka orèng sekitar. Mangkana èdhâbuwâghi è dâlem sèttong katerrangan, setiap ghu-lagghu nèka, Pak, setiap ombâr arè, malaèkat sè ajâgâ arè ka'dinto. Dhâddhi, arè nèka bi' Allah Ta'ala èpasra'aghi dâ' ka sèttong malaèkat sè ngatur bân lagghu arè ka'dinto ombâr dhâri tèmor, compet sampè' dâ' ka bârâ'. Napa sè èkadhâbu bi' malaèkat sè ajâgâ mata arè ka'dinto? Setiap èpaombâr arè nèka dhâri tèmor bân ghu-lagghu, malaèkat nèka adu'a malolo dâ' ka Ghustè Allah. "Ya Allah, parèngè ghântè orèng-orèng sè asadhekka, Pangèran. Ya Allah, Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Orèng-orèng sè asadhekka sa'at mangkèn ka'dinto, Pangèran, parèngè ghântè. Èghântè'è bi' Ghustè Allah setiap dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto asadhekka. Dhâbuna Allah, sanapa ghântèna sadhekka nèka? Sadhekka ka'dinto ghântèna 10 kali lipat dhâri napa sè èsadhekka'aghi sareng dân kaulâ bân panjhennengngan. Anèka, Pak, sè ollè ghânjhârân 10 kali lipat nèka, mon asadhekka dâ' marghâna. Mon asadhekka ka'dinto bâdâ marghâna, ghânjhârânna jhâu lebbi rajâ polè. Èdhâbuwâghi sareng para ulama, orèng nèka mon asadhekka dâ' ka orèng sè lakar andi' kabhutowan, saporana, lakar la mènta ka sampèyan, lakar la ngemmès ka sampèyan. Pabbi' sampèyan èparèngè orèng nèka, maka ghânjhârânna bânnè nèng 10, ghânjhârânna orèng sè asadhekka ka'dinto 100. Dhâddhi bânnè nèng 10, tapè justru 100. Karna sampèyan bânnè karo kèng asadhekka, sampèyan nolongè orèng bhuto. Lha, mon pas sè bhuto ka'dinto kalerressan, termasuk orèng sè ta' bisa nèngalè, termasuk orèng sè ta' bisa ajhâlân, lumpuh, lakar la orèng bhuto, lo' bisa akasap alako. Pabbi' sampèyan nèka èsadhekkaè orèng nèka, Maka dhâbuna ulama, ghânjhârânna bânnè nèng 100, 1000 ghânjhârânna. La bâdâ sè ghânjhârânna nèka jhâu lebbi rajâ polè dâri kènto, ghânjhârânna anèka 90.000. Asadhâka dâ' sèra sè ghânjhârânna 90.000? Asadhâka dâ' orèng seppo dhibi'. Ah, nèka. Orèng kadhâng kan ta' aromasa. Mon asadhâka ka orèng seppo dhibi' nèka, èangghep bânnè sadhâka. Bhender, tè? Mon masa' pas asadhâka ka orèng seppo dhibi' kan dâ' nèka. Asadhâka nèka ka orèng. Bhunten. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Afdalus shadaqah anèka liman ta'mul." Palèng rajâna ghânjhârân sadhâka anèka justru mon èparèngaghi dâ' ka orèng sè dhâddhi tanggung jawabbhâ dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Artèna dâ' ka rèng seppo, bi-lebbi rèng seppo sè la ampon omorra jhâ' seppona, la ta' bisa alako. Paèparatènè sareng dân kaulâ bân panjhennengngan, èsadhâkaè. Maka nèka ghânjhârânna nèka 90.000 dâri sadhâka sè èlakonè sareng dân kaulâ bân panjhennengngan. Mè' bisa jhâ' bânnya'an, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng mon asadhâka ka rèng seppona nèka ngalakonè tello' kalakowan bhâghus. Pertama, orèng nèka asadhâka. Kan lakar la sadhâka, tè. Dhâddhi ngalakonè kalakowan bhâghus sadhâka. Nomer dua, orèng ka'dinto silaturahmi. Rèng seppo nèka kan bhâlâna kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi ketika dân kaulâ bân panjhennengngan asadhâka dâ' rèng seppo, maka bânnè karo asadhâka, nyambhung bhâlâ polè. Silaturahmi polè. Sè nomer tello', orèng mon asadhâka ka rèng seppo ka'dinto birrul walidain. Ngabhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'. La nèka bhidhâna, anapa mè' ghânjhârânna jhâ' rajâna? Karna kalabân asadhâka ka rèng seppo, tello' dâri kalakowan bhâghus èlakonè kalabân sakalèyan. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan, bi-lebbi dâ' ka orèng seppo ka'dinto, torè paghâtè. Bi-lebbi rèng seppona ka'dinto la ampon seppo, paparènta'an ongghu. Ngabhâktè ongghu dâ' ka rèng seppo. Pakaadâ' orèng seppo ka'dinto è dâlem sadhâjâ urusanna. Saporana, lambâ' kènto bâdâ carèta. Bâdâ carèta, bâdâ sèttong sahabaddhâ Rasulullah ka'dinto è bâkto sakaratul maut, sakarat, Pak. Dhâddhi, bâkto sakarat, sahabaddhâ Kanjeng Nabi ka'dinto ètalkèn bi' para sahabat, èkettok ca'na rèng Madhurâ, ta' ghi. Allah, dâ' nèka kisa. Ngoca' ghi', ngoca' ghi', "La ilaha illallah." Awèng nèka. Lo' kasokan. Sè adhâbuwâ la ilaha illallah. Entar sahabat sè laèn, ngoca' ghi', ngoca' ghi', "La ilaha illallah." Awèng pagghun orèng nèka. Akhèrra bit-abit ta' sabbhâr, para sahabat ka'dinto acabis dâ' ka Rasulullah, mator ka Kanjeng Nabi. "Kanjeng Nabi, ka'dinto bâdâ sèttong sahabaddhâ ajunan, nèka la sakarat, Kanjeng Nabi. È bâkto ètalkèn la ilaha illallah, ta' poron, Kanjeng Nabi, awèng malolo. Iyâ mayu engko' kèbâ-kèbâ ka kennengnganna." È bâkto Rasulullah dâ' ka tempaddhâ ka'dinto, ètalkèn bi' Rasulullah. Sè cangdiri, jhâ' la Rasulullah sè nalkèn, sè ngettoghin, masa' pa' ta' ètoro'a kan sanèka ta' ghi. Jhâ' la Rasulullah diri sè nalkèn. Akhèrra bi' Rasulullah èkettok ka'dinto sè sahabat. "La ilaha illallah." Pagghun, Pak. Awèng orèng nèka. Ta' poron sè maca'a la ilaha illallah. Akhèrra Rasulullah penasaran. Marèksanè dâ' ka para sahabat, lo' ghâllu, lo' ghâllu. Arèya sapa nyamana? Kènto asmana Kanjeng Nabi Alqamah. Orèng dâ' remma Alqamah rèya? Alqamah kènto Kanjeng Nabi kana kasiras sholati was shaumi was shadaqati. Alqamah nèka Kanjeng Nabi mon soro abhâjâng, bhâjâng sara Kanjeng Nabi. Pon malem ka'dinto, adhu, tahajjud, èpamarè bi' Alqamah ka'dinto Kanjeng Nabi. Solat-solat sonnat sè laèn èlakonè bi' Alqamah Kanjeng Nabi. Apasa? Panèka ro kèng bulân Ramadan, Senin Kemis rutin Alqamah ka'dinto apasa Kanjeng Nabi. Asadhâka, polambâ' sara Kanjeng Nabi sè anyama Alqamah ka'dinto. Tatangghâna èpamèlo sadhâjâ, mon ollè rejhekkè bi' Alqamah ka'dinto, adâ' sè èpacècèr. Terros arapa? Mon kabâdâ'ânna Alqamah ghi' odi' jhâ' lakar la nga' rèya. Mè' èkettoghin la ilaha illallah, lo' endâ' Alqamah rèya. Akhèrra para sahabat nèka mator ka Rasulullah. Karo sèttong Kanjeng Nabi, Alqamah ka'dinto apa? Alqamah ka'dinto ta' nangarèna dâ' ka embu'ung, embu'ung èdina'aghin kadhibi', lebbi mèlè neng-enneng bân binèna Kanjeng Nabi. Dhâbuna para sahabat, embu'ung nèka ta' akor Kanjeng Nabi bân binèna Alqamah. Lha, karna ta' akor, binèna Alqamah nè maksa apèsa roma bân embu'ung. Padahal embu'ung karè kadhibi' Kanjeng Nabi. Lha, Alqamah nè noro' embu'ung Kanjeng Nabi. Èdina'aghi embu'ung neng-enneng bân binèna Alqamah jârèya. Wis dâ'iyâ bhâi, dâ'iyâ bhâi. Olok, olok embu'ung jârèya. Padâ enna' embu'ung. Èolok embu'ung Alqamah nèka. Akhèrra bi' Rasulullah, embu'ung ka'dinto ètanya'aghi, "Bu, sampèyan nèser ka pottrana?" "Èngghi nèser, Kanjeng Nabi." "Jhâ' sakènga pottrana sampèyan ka'dinto, Bu, katonon romana, pottrana bâdâ è dâlem. Ghulâ bisa nolongè, Bu. Kèng bi' sampèyan èdhi'in dân ghulâ untuk nolongè. Ra-kèra sampèyan ngèdhi'âna dân ghulâ kaangghuy nolongè?" "Èngghi, Kanjeng Nabi, èngghi, Kanjeng Nabi." "Lha, Alqamah nèka pottrana sampèyan nèka nga' nèka mangkèn, Bu. Alqamah nèka mon ta' ollè ridhâ'âng bân saporana sampèyan, Alqamah nèka bhâkal ètono neng apoy naraka, Bu. Maka dân ghulâ nyo'on ka sampèyan ghân mangkèn ghi, sampèyan nèka sapora'aghin Alqamah." "Èngghi, Kanjeng Nabi, bi' ghulâ èsapora, èsapora Kanjeng Nabi." "Paridhâ ghi sampèyan ka Alqamah ghi?" "Èngghi, Kanjeng Nabi, dân ghulâ ridhâ, ridhâ Kanjeng Nabi dâ' ka Alqamah." Akhèrra bi' Rasulullah ètalkèn polè, èkettok sakalèyan aghi', "Ayo Alqamah, maca satèya kakè, yâ. La ilaha illallah." La Alqamah nèka, Pak, pas bisa maca la ilaha illallah, pas kalerressan bi' malaèkat langsung ècabut nyabâna. Anapa ma' sakènto saporana? Uququl walidain, dhârâka dâ' ka orèng seppo duwâ', ta' ngabhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ' ka'dinto, dhâbuna ulama termaso' parkara sè nyebbhâbbhâghi dân kaulâ bân panjhennengngan bisa matè è dhâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah, ta' abhâkta Islam bân iman, na'udzubillah. Mandhâr dân kaulâ bân panjhennengngan èjhâuwâghina dhâri ka'dinto sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Monagi ma' kèyaè, mon rèng seppo dân kaulâ la tadâ' omor, mon rèng seppona sampèyan la tadâ' omor, lambâ' è bâkto bâdâna lo' sempat kaangghuy arabât, kaangghuy ngabhâktè, kaangghuy aladhin dâ' ka rèng seppona, maka alhamdulillah, bi' Rasulullah ghi' èparèngè sèttong kasempatan aghi', Pak. Sèttong bâkto aghi' dân kaulâ bân panjhennengngan bisa ngabhâktè dâ' rèng seppo. Bilâ? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma min rajulin mata abawahu," mon bâdâ sèttong orèng, rèng seppo duwâ' ka'dinto tadâ' omor. "Wa huwa aqqun bihima," è bâkto ana' nèka ta' ngabhâktè ka rèng towana, dhârâka ka rèng towana, ta' arabât ka rèng towana, buru dhâri rèng towana. Lo' sempat sè arabâtna rèng towana karna jhâu rèng towana. Ana'na bâdâ è perantauan, bâdâ è ka'dinto, rèng seppona bâdâ è kennengngan jhâu. La andi' bâkto sè arabât. Maka dhâbuna Rasulullah, bâdâ bâkto kaangghuy bisa arabât rèng seppo sè la tadâ' omor ka'dinto, dhâremma carana? "Fayad'ullahu lahuma min ba'di mautihima illa katabahullahu minal barrin." Du'aaghin orèng seppona, nyo'onnaghi sapora orèng seppona, maka kaulâ bân sampèyan ècatet sebagai orèng-orèng sè ngabhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'. Bilâ? Ghi' buru nèka. Saamponna asolat nèka, jhâ' kaloppaè kaangghuy maos istighfar. La kan èbâca, "Astaghfirullahal azim." Nyo'on sapora Pangèran, "li wa li walidayya," kaangghuy dân kaulâ bân rèng seppo duwâ' dân kaulâ. Nah, nèka jhâ' sampè' tinggal nèka, Pak. Setiap marè abhâjâng, tello kalè bâca nèka. Sampèyan ta' apal wiridan jhâng-lanjhâng, empona nèka nè. Jhâ' sampè' tinggal sè tello' nèka. Astaghfirullah, nyo'on sapora Pangèran. li, kaangghuy kaulâ, wa li walidayya, bân rèng seppo duwâ' kaulâ. Anapa mè' sanèka? Karna Allah Ta'ala dhibi' messen dâlem Al-Qur'an, "Wa wassaynal insana anisykur li wa li walidaika." Engko' messen ka manossa, asakalangkong kakè kabbhi jârèya ka sèngko', dhâbuna Allah. Dâremma carana asakalangkong ka Pangèran? Abhâjâng lèma bâkto. Wa li walidaika, bân asakalangkong kakè kabbhi jârèya ka rèng towa duwâ'eng. Dâremma carana? Aduwâ'aghin orèng towa samarèna abhâjâng. Dhâddhi abhâjâng èterrossaghi kalabân maos istighfar tello kalè, anèka la mapolong asakalangkong dâ' ka Ghustè Allah bân asakalangkong dâ' ka orèng seppo duwâ'. Mangkana sampèyan kabhuruwâ nga' napa, sibu'â nga' napa, palèman dâri kènto bâdâ ro'po' compo', sènga' jhâ' sampè' dhinggâl solat lèma bâkto bân nyo'on sapora kaangghuy abâ' bân rèng seppo duwâ', anèka bâca tello kalè. Nèka ghulâ ngaghungè ghuru Kè Hasyani Nawawi, almaghfurlah, almaghfurlaha, Sidogiri Pasuruan, ka'dinto dhâbuna, "Sasibu' nga' apa'a bhâi sèngko' ta' toman adhinggâl kaangghuy maos istighfar tello kalè setiap samarèna asolat." Mon awirid lanjhâng, kadhâng kan ru-kaburu ta' ènggi. Lo' sempat kadhâng. Ènggi mon ro'po' compo', mon neng parjhâlânan, bi-lebbi pas supirra ka'dinto ta' kennèng karembhâk kan dâ' nèka. Bâi mayu dhuliyân jhâ' su-husu. Kan bilâ kakè dhâddhiyâ ustad kan dâ' nèka dhâggi'. Lah nèka saten bhuntenna istighfar nèka, Pak. Sè tello' nèka nyo'onnaghi dâ' ka Ghustè Allah. Insyaallah, bilâ ka'dinto la èlakonè, kaulâ bân sampèyan termaso' orèng-orèng sè ngabhâktè. Jhâ' kaloppaè, musibah anèka èsabâbbhâghi man'ul usur waz zakati. Amarghâ lo' asadhâka, amarghâ lo' majâr zakat. Nèka la lo' osa ca'èpon Kanjeng Nabi, nah. Ca'èpon la-bâlâghâ tatangghâ sè cang-ghâcang kissa. Mon lambâ' ka orèng kan matoro' odi', Pak, ta' ènggi? Nah, mon lantar kon orèng pas aberri' kan dhâni, "Kèng matoro' odi', tè. Kèng matoro' odi', Ka'. Kèng matoro' odi', Lè'." Kan dhâni, ka? Lah nèka, lakar la lerres nèka. As-shadaqah tadfa'ul bala. Sadhâka nèka bisa nyebbhâbbhâghi dân kaulâ panjhennengngan èraksa bi' Ghustè Allah, èjâgâ bi' Ghustè Allah dâri ollè musibah, dâri ollè cobâ'ân. Lah, insyaallah, kor la payakin nga' nèka sampèyan sadhâjâ, nèka insyaallah bisa èraksa bi' Ghustè Allah dâri sadhâjâna musibah bân sadhâjâna cobâ'ân. Moghâ-moghâ bisaos. Amin, Allahumma amin. Sore, nèka lanjut, bâdâ bâkto 10 mennit kaangghuy tanya jawab. Manabi bâdâ sè èparèksana, bebas terkait ghi' bhuru sè èpadâpa' otabâ masalah laèn, kaator. Ngèrèng. Kalau kepada manusia, misalkan kepada Pak Ustaz, saya minta sarannya, Pak Ustaz, kepada manusia. Kepada Allah, Allah ini kan Maha Mengetahui, Maha Mendengar, segalanya Maha. Nah, ini apa perlu saya meminta juga kepada Allah, Pak Ustaz? Ya. Terima kasih. Baik, pertanyaannya saè nèka, Pak. Bagus pertanyaannya. Kalau ke manusia, karena tidak tahu, kita mungkin harus meminta agar diberi. Tapi Allah kan Maha Tahu. Apakah kemudian kita harus meminta, "Anta ta'lam kaifa hali," dalam sebuah doa? "Kau yang lebih tahu bagaimana keadaanku." Kan sanèka. Lah, napa kaulâ bân panjhennengngan nèka ghi' parlo adu'a dâ' ka Ghustè Allah? Parlo, Pak. Kenapa kita perlu berdoa kepada Allah Ta'ala? Diperintah oleh Allah Ta'ala. "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku, maka aku akan mengabulkan permintaanmu. Nèka kèng èpakon, Pak. Diperintah oleh Allah Ta'ala. Permohonan doa seorang hamba kepada Allah Ta'ala itu bukan semata-mata untuk mendapatkan apa yang kita minta, tapi sebagai bukti bahwa kita ingin mendekat kepada Allah Ta'ala. Ibadah ca'na ghâmpang, Pak. Kita beribadah kepada Allah. Nah, ketika kita meminta kepada Allah, Allah ini sangat bahagia, Pak. Hambaku tetap mendekat kepada diriku ketika butuh terhadap sesuatu. Allah nèka bhunga. Ketika kita minta kepada Allah, sangat Allah, napa, sangat Allah bahagia. Sama dengan, saya sering mencontohkan, Pak, kenapa kita harus berdoa? Sama dengan seorang ayah atau ibu ketika punya anak yang masih kecil, pas minta sesuatu anaknya, baru bisa berbicara, dia meminta kepada orang tuanya, minta permen, minta uang. Ini orang tua kan begitu bahagia, Pak. Senang orang tua, anaknya meminta-minta. Apa ca'na rèng Madhurâ nèka, ghi? Ngalemis. Nah, iki. Paham ngalemis, ta' ghi? Ngalem, ngalem, ngalemis, ngalem. Jadi anak ngalem ka rèng towa nèka, rèng towa nèka bhunga. Maka Allah Ta'ala nga' nèka juga. Allah juga sangat bahagia dan sangat senang atas permintaan kita dan doa kita. Kalau berbicara tentang pengetahuan Allah, ya semua Allah ketahui, Pak. Tanpa kita minta, Allah sudah tahu. Tapi ketika kita meminta, kita semakin menampakkan kebutuhan kita terhadap Allah Ta'ala. Di dalam Al-Quran Allah kan berfirman gini, "Qul huwallahu ahad, Allahus somad." Allah lah tempat untuk meminta, tempat untuk mengadu. Allah mengatakan sendiri itu, Pak, di dalam Al-Quran. Maka mon bâdâ orèng meminta kepada Allah, du-ngadu kepada Allah, mengadu kepada Allah, Allah sangat bahagia. Karena berarti dia telah memposisikan dirinya sebagai seorang hamba dan memposisikan Allah sebagai Tuhan yang memberi segala apa yang diminta. Bâ kaulâ la adu'a malolo, Pak Ustaz, mè' ta' lem èkabbhul du'a kaulâ. Adâ' nèka tadi. Bhâsa nèka, Pak. Dhâbuna ulama, Allah nèka, ya saporana tang ghi. Coba la bâjângaghi bi' sampèyan. Mon pakèng du'ana orèng sè samasjid nèka èkabbhul kabbhi sesuai permintaanna, dâ' remma jhâno. Bâh, ta' buwâ nèka. Mènta mobil, mènta bis, mènta pesawat. Ta' buwâ nèka, Pak. Ta' ghi. Lah, maka bi' Allah Ta'ala ta' èkabbhul sesuai permintaanna. Anapa mè' ta' èkabbhul sesuai permintaanna? Karena yang baik bagi kita kadang bukan apa yang kita minta. Dan itu Allah yang lebih tahu. Makanya Allah kabulkan dalam bentuk yang berbeda. Allah pasti kabulkan, tapi pengabulannya bisa saja bukan sekarang, nanti, karena yang terbaik nanti, atau yang kita butuhkan sekarang jauh lebih dari itu. Kita minta uang, minta rumah, tapi yang kita butuhkan kesehatan. Maka Allah kasih kesehatan. Sampean pernah minta kesehatan? Selalu minta kesehatan, alhamdulillah. Tapi kan bâdâ orèng-orèng sè loppa, ta' ghi? Kaangghuy minta kesehatan, tanpa èpènta bi' Allah èparèng. Dan ini sebenarnya adalah bentuk pengabulan doa kita dari Allah Ta'ala. Rètongaghi, mon bâdâ. Bâdâ polè. Oh, iya. Iya, iya. Tidak muat, kata Ustaz begitu. Makanya doa saya cuma satu, ingin keluar dari sini, tapi belum. Alhamdulillah, amin, amin. Semoga terkabul. Iya. Ya, semoga terkabul. Amin, amin. Ya, torè, torè, torè. Waalaikumsalam. Mengacu pada keterangan nasihat ke-24 kemarin tentang proses penciptaannya Nabi Adam. Jadi, saya sedikit mempunyai kesimpulan bahwasanya murka Allah itu pertama kali terjadi disebabkan oleh bermuara pada sebuah sifat kesombongan. Jadi, saya mempunyai kesimpulan bahwasanya kesombongan itu menjadi benih dari segala kemurkaan Tuhan Allah. Lalu yang menjadi pertanyaan saya, bagaimana pendapat Nabi Muhammad untuk mengetikai sebuah sifat tersebut? Dâ' ghi' ma' carana sopajâ ta' sombong, adâ' nèka mungkin, dâ' ghi'. Mengetikai terhadap seseorang yang sombong. Oh, mon bâdâ orèng sombong. Bâdâ remma orèng sombong nèka. Napa pèkot, kalènthong, dâ' nèka, dâ' ghi'. Nah. Lah, ketika bertemu dengan orang yang sombong, bagaimana atau apa yang harus kita lakukan? Pertama, ketika kita melihat orang lain berbuat sesuatu yang salah atau memiliki sifat yang tidak baik, maka agama itu ad-dinun nasihah. Agama itu dibangun atas dasar nasehat. Nasehat nèka, Pak, bânnè la-malaèn malolo. Tapè nasehat nèka menginginkan kebaikan menimpa orang lain. Jadi kalau ada orang sombong, nèka kan akan mengalami musibah seperti ca'èpon sampèyan. Ini adalah benih-benih dari segala kesalahan nantinya, kesombongan. Maka kita nasihati dia dengan niatan agar dia terhindar dari efek negatif sebuah kesombongan. Pertama, èbâlâi lodhâs. Nah, kan bâdâ kadhâng orèng ngene, kata ini. Lè' èbâlâi, ènasèhati, mara toro'. Èbâlâi, mâlâi malah. Kan sanèka, "Yâ apa kakèrè'-kèrè' bilâ?" Kan dhâ' kadhâng. Apa yang harus kita lakukan menghadapi orang-orang seperti ini? Maka sabda Nabi yang lain, "At-takabbur alal mutakabbir sodekoh." Nah, ini langkah yang akhir ini. Kita sombongi orang yang sombong. Ya wis lah, sekarang kakè, sapa sambina sè bhuto ka kakè? Dina lah, teppa'na la teppa'na. Lah sanèka. Jadi ketika bâdâ orèng sombong, kita sudah nasehati baik-baik, kok tetap saja nggak mau, maka takabbur alal mutakabbir sodekoh. Kita berada di atasnya, artinya lebih sombongan bân orèng sè sombong nèka adalah bentuk sedekah yang kita berikan kepada dirinya. Bâdâ nèka, karena kadhâng rèng sombong nèka, mon jhân èongghâi, anèka baru aromasa kalèro. Orèng sombong nèka kadhâng mon èbâbâi, èkala' bâbâna, lo aromasa. Jhân dhâ-nèdhâ kadhâng ka abâ'na. Bhender, ta' ènggi? Rèng sombong nèka nèka. Dhâddhi kadhâng mon la èbâlâi lalo endâ', rèng sombong nèka ongghuli sakalè, kennengngè di attas sakalè, insyaallah nèka amponna pas sadar. Kènga'è, tapè nèka langkah terakhir. Langkah pertama tetap ad-dinun nasihah, kasih nasihat. Ghi' bâdâ polè, ghi. Kalau diperlukan, kesombongan itu diperlukan, Pak Ustaz. Ya itu, Pak. Karena ketidakadilan. Kalau sombong, kan? Ya. Karena diperlakukan tidak adil. Iya, Pak. Makanya tadi. Kesombongan ini, Pak Ustaz. Ya perlu seperti barusan itu, Pak. Sombong itu kan begini, Pak. Ya. Sombong itu apa sih sombong itu? Sombong itu batrul haq, tidak menerima kebenaran. Itu namanya sombong. Jadi ada orang berbuat tidak adil. Kita kasih tahu, "Pak, sampean ini berbuat tidak adil. Kami harusnya memiliki hak yang sama." Dia nggak mau. "Adil dari dimma?" Misalnya kan. Sudah kita nasihati baik-baik, sudah kita sampaikan kebenaran baik-baik. Maka langkah terakhir kita yaitu at-takabbur alal mutakabbir. Orang yang kita kasih tahu kebenaran nggak mau, itulah orang sombong dan kita sombongi dia. Kita duduki di atasnya orang. Bânnè bhâi katoju' èongghu, Pak, maksudnya, ya. Oke, katoju' èongghu dâgghi' bânnè. Maksudnya kita berposisi di atasnya. Mon atemmo bân orèng-orèng nga' nèka. Bâdâ polè? Cokop, ghi? Terakhir, ghi? Ghi, torè. Biasanya kan Jumatan, Yai, misalnya bâdâ ceramah. Kan biasanya kodhu, anu, Yai. Oh, ngghi, khotbah, khotbah. Ngghi. Nah, ketika khotbah, ada khotib sedang ceramah, itu kan tidak boleh kita bersuara, kita tidak boleh menyaut. Kemudian khotib berdoa, apakah kita dianjurkan untuk membaca amin? Dianjurkan. Ketika khotib membaca sholawat misalnya, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih," jemaah menjawab. Jadi yang tidak boleh itu berbicara yang tidak ada kaitannya dengan khotbahnya. Kalau ada kaitan dengan khotbahnya, ada sholawat, ada penyebutan Nabi Muhammad, kan dianjurkan baca sholawat. Baca sholawat. Nah, èngghi. Dhâddhi bâdâ du'a, èngghi amin. Mon adu'a ta' amin, sampèyan ta' mèlo dhâggi' sampèyan. Ngono nè. Nah, dhâddhi mon bâdâ orèng adu'a, maos amin. Tekka'a è bâkto khotbah Jum'at. Apa lagi? Kirana cokop saka'dinto, moga-moga dhâddhi èlmo manfaat barokah, kaparèngan ridhona Allah. Amin, Allahumma amin. Akhirul kalam, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.